Чурапчы олохтоохторо Маарыкчаан потребительскай уопсастыба кулинарнай сыаҕа оҥорбут бурдук астарын сөбүлээн ылаллар. Кекс, бөрүөк, коржик барыта түөрт онтон тахса бурдук ас араас көрүҥэ маҕаһыыннарга хамаҕатык атыыланаллар. Атыыһыт Аграфена Дьасковская киирбит астар күнүнэн бүтэ тураллар диэн этэр. Киһи сылдьыыта үчүгэй. Постоянно сылдьар дьоннор сылдьан атыылаһаллар, сөбүлүүллэр. Кэнники ас туга тубуста, хаачыстыбата ини. Меринговай иҥ рулеттары сөбүлээн ылаллар. Туорда иһин оттон уопсанан дьон сүрдээҕин сөбүлээн ылар буолуо. Нэһилиэнньэ быйылгаттан атыыланар птичье молоко, красный бархат, белый бархат тортары үс көрүҥ рулеттары, эбиэс бэчиэнньэни биһирээбиттэрин бэлиэтээтэ. Бу сонун астары оҥорорго кондитердар анал кууруска сылдьан үөрэммиттэр. Кинилэр олох тэтимин кытта тэҥҥэ сайдалларыгар, билиилэрин, сатабылларын хаҥаталларыгар үлэлиир тэрилтэлэрэ кыаҕы биэрэр. Сыах үлэһиттэрэ күннэтэ ортотунан 28-30 көрүҥ ас арааһын оҥорон бэлэмнииллэр. Кулинарнай оҥоһуктары нэһилиэктэргэ, чааһынай маҕаһыыннарга ыытар буолан барытын ситиһээри сарсыарда 5 чаастан үлэлэрин саҕалыыллар. Сырьёбутун эмиэ коммунизм этибит, ол иһин барыта по заказу барар. Ким тугу төһө бачча штука биэрдинэн ыытабыт. Маҕаһыыннарга посылкалаан ыытабыт, онно олоҕурар этикеткэлиирбит, угабыт, уонна шоп, тортур маннык кыракый оҥордьуктаахпыт. Кондитердар имигэс илиилэринэн тутан-хабан, киэргэтэн ыйга уопсайа 4 тонна аһылыгы таһаараллар. Ити курдук, кулинария сыах нэһилиэнньэни сибиэһэй, минньигэс, тотоойу аһынан быыстала суох хааччыйарга айымньылаахтык үлэлииллэр.